Atenzione, se te va a far video monae co telefono in machina, ciote un asistente, come che go fat mi. La porsea, la porsea, la porsea ga fato. Ogni volta un colpo al cuore. Ben, par queo no se sta mal gnanca qua, eh? A San Daniele l'è anca cambià la temperatura. Te crede mi che ghe n'è un microclima? Qua le corenti de le Alpi le fa l'amor co le corenti de l'Adriatico. L'è par quel che el prosciuto de San Daniele l'è un prosciuto DOP. Denominazione di origine protetta. Protetta. Prodotto la cui qualità è dovuta al legame con l'ambiente geografico. Varda qua, ghe n'è tre vegetariane e no te si bon de capir quae. E sta ben anca lore, eh? Pensa ti. Dai, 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 che el sol magna le ore. No ciò el prosciuto e fai un giro a San Daniele. La porsea, la porsea, la porsea ga fato i... Me so fa fare el panin e adeso andon dal fortunatisimo vincitore. A dir la verità, no è mal gnanca qua. Toca dir che anca qua i ga el so parché. I sa far anca lori, eh? Speta che dovaria eser rivà. Qua no se vede gnanca el cartel. E già tant che vede la strada, co sto nebion, co sto caivo. E ora so rivà a Croceta col panin e son qua co Mirko. Ciao. Ma par veder che sia el Mirko giusto, go da farte tre domande. Te ciami tu Mirko? Sì. Te si de Croceta? Sì, Novarè. Novarè, precisamente Novarè, e te vansa un panin col prosciuto de San Daniele. Esatto. Ciapa qua. Grazie mille. Daghe intanto un morsegon. Ciao, very source. Very source. Puito, overo caro. No go fat tante ciacoe co Mirko parché qua ghe mete do ore ndar casa. Bisogna che vae pian pianin, che qua no se vede gnente. È un atimo ndar su par un iceberg. Sempre ocio.